Baadhi ya wakazi wa mji wa Kisii wamejitokeza na kumpongeza kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga pamoja na wandani wa mrengo huo kwa kuhairisha maandamano ya Jumatano, ambapo wamesema kuwa kama Rais Ruto hataweza kutekeleza ahadi alizowapa wakati wa kampeni, watarudi ili kuonyesha vilio vyao na kuikashifu serikali yake vibaya. Igoro ya maandamano goteneni wana Raila Amolo Odinga igakorete genteki ya Kenya ntwensi asobo amo torarere siji family jiri cyare kwandamana kobenjara abana babo bakure. Igoro ya maandamano tali Raila goteba ngabono twende twandamane obosi bwachire siringi 250 esukari kilo 2500 mama mbogo yo gokorera siringi 200 rituko boda 200 rituko ndio utawisani obosie aisanie sukari airere familia yae. Ushauri yane gotia so Mheshimiwa Ruto, tafadhali ikaranza na advisors wako tiga tokutwensi osinywe gioko gambera manya abantu abo gotiga bagokwa mbalia bako ete chikura muno gotiga bagokuna ende nayo ire kaboko ngau baraye bona naye muraje kugambane na Nyasaye igoro liao igakole genteki ya tuomakire mbya mono ekara no mugaka orengereti abanenchi ba Kenya taringani aitakire terbika anyole amanena ya ba Kenya abande barengereti ngate toburai gati nitia maandamano ya sauria ba Kenya bange baumire abande bakure ti family au nkorera chire chibwate kerero cyaba mwawa abamaliye tangoro ku Paulo igoro yogo teneni kwa maandamano nchendo chembuye kiongozi Raila Amolo Odinga akorete koera abananchi abange baumire igoro ya maandamano aya koera okuraso kwa masasi kwa beire abange bakure na abande batigeru nechingoma igoma no nchendo chembuye aranya terneti kusudi torenge serikali nkorengererire kende igoro yo mwananchi egeko erekerenga gitekenene gyo kwandamana kiarenge gosekia abantu kwandamana neli twatagete obugima boira nensake goso mwananchi ordinary mwananchi wonse na nyare gosuguma osanyare kugora endagera akulia inere anene muno yagereta abantu bare gosoke para taringa nandi sheki yatakere gose nini so inchengo akambi ya mona Raila korate nini ya maandamano ayu na kobeke break serikali nare tarengerere tiko seta kwa netikende ande rengerere uchusi ende go sento nyesugume inyare kobego toigwe birero bit ya mona.